colors and promises. How to be brave? How can I love when I'm afraid to fall? Watching you stand alone, all of my doubt suddenly goes away somehow. One step closer. I've died every day waiting for you, darling. Don't be afraid. I have loved you for 1,000 years. I love you for 1,000. Time stands still, beauty in all she is. I will be brave. I will not let anything take away. Standing in front of me, every breath, every hour has come to this. One step closer. I have died every day waiting for you, darling. Don't be afraid. I have loved you for 1,000 years. I love you for 1,000 more. All along I believed I would find you. Time has brought your heart to me. I have loved you for 1,000 years. I love you for 1,000 more. Ace Rufino and Luanda. Mrs. Marian C. Baromeo. Jimmy S. Olili. Mrs. Cleofe L. Golingay. Mr. Michael C. Chang. Mr. James V. Solomon. Attorney Arnold H. Armada. Mr. Edgar Misahon. Mr. Freddy Cosette S. Lazo. Mrs. Rodora D. De Guzman. Mrs. Marian Landayan. Mrs. LV D. Lierta. Mrs. Rodeline H. Zarate. Mrs. Joyce H. Morrow. Mr. Armand L. Leonor. Mr. Roger J. Hernaez. Mrs. Eliza C. Balienas. Mr. Benigno Cajes Jr. Mrs. Mildred H. Filasol. Mrs. Mary Ann
Ascleto, Mrs. Jenny Rose C. Aquino, Mrs. Judith C. C., Mr. Ray C. Chang, Mrs. Elena C. Yu Uy, Mrs. Arnan Chang, Mr. Alan Pakidlan, Mrs. Marian Landayan, Mr. Custodio Depositario Jr., Mr. Ricardo Chang, Mr. Freddy Lanuevo, Mr. Benigno Cajes Jr., Miss Melanie J. Hernaez, Mrs. Eliza C. Ballenas, and Mrs. Marian Belguera. To be followed by the secondary sponsors, the groomsmen and bridesmaids who guide on. Mr. Yerta and Miss Adrianaisi Olele. Sophia Chloe Olele.
God, at samtang magapadayon kami, ang inyong pagbantay, pagiguban ng Diyos, ang bulaton, may mo kami nga ginaugon. Salamat o God, ang pagkabuhaton, sa ngalan ng Diyos. Makalingkod mo. Okay. Tuna ka. Ang atong tumong mga itoon, mga utod, ato lang sugdan. Wala na. Okay. Sige. Ano ko itong abay rin yun? Ikaw, Russell, imo bang ginabaton si Bijoy agod mahimo mong asawa nga nagasunod sa ordinansa sa Dios sa balaan ituhon sa maayo kag sa kalainan sa katawhay kag kalisod sa balatian kag sa maayong panglawas tubtob sa imong kamatayon. Opo, Pastor. Palagpakan itong mga Diyos. Medyo mahinay pero klaro gid kayo. Ikaw si Russell, agod mahimo mong asawa ang imong bana nga nagasunod sa ordinansa sa Dios sa balaan nga pag-asawahay, palanggaon mo ba siya? Kag atimanon, kag respetuhon sa maayo, kag sa kalainan, sa katawhay, kag kalisod, sa balatian, kag sa maayong panglawas, tob-tob sa imong kamatayon. Yes, I do, Pastor. Palapakan mo mga Diyos. No, celebration yung sang kasal. No, wala pa sa patay. Kaya dapat malipayon kita. Magbatian ginin nato ng angang ilang pag sabat no nga terminado gid sila nga sigurado gid. No? So hindi naman kapungkos sa So atong hangyoon ang presensya sa atong Ginoo Dios. Hinangyo ko ang tanan nga mga ari-diri nga magatindog kita, mag-aampo kita sa atong Ginoo Dios. Labing balaan kagamahanan namo nga Dios. Salamat Ginoon kagna sa kaudton ning adlaw. Kini nga adlaw Ginoo. Ginoo Dios natuman ang imong kabubuton Ginoo Dios sa kay Russell kag kay Bijoy. Salamat o God nga ikaw nagahatag sa higayon sa panahon Ginoo. Subong man sa mga ginikanan kag mabisita nga yari karon. Salamat Ginoo Dios, tabuni kami sing mamili nga dugo o di kami halin sa pagsugod kini tubtob nga matapos kini mabulaton. Tanang himaya ug dungog among ginabalik diha kanimo pinaagi sa gamanan nga pangalan sa Amay anak Espiritu ug dalaygon nga pangalan ni Kristo Jesus. Amen ug amen. Sige, salamat magpamungko ang tanan. So, praise God, bago kita magpadayon, atong unahon sa paghisgot ang tulong sa Diyos. Yung ganit nga, put God first. No, tungod kay ang Diyos, ang nagbugna sining kaminyoon, no? Siya ang nagpanugot sa babae o lalaki nga magninyo o mag-asawahay, kag siya man ang tuburan sa tanan sa atong kinabuhi ug sa atong kusog. That's why nga dili gid pwede nga hindi nato nisgutan ang Ginoo sining panahon sa sining nga ginatawag nga buluhaton. Nagasiling diri sa Genesis chapter 2 verse 18 to 24. Siya nagasiling kunya, miingon ang Ginoo, Diyos, dili maayo nga mag-inusara ang tao. Buhatan ko siya og katabang nga angay kaniya. Sa 19, busa gibuhat sa Ginoo ang Ginoong Diyos, gikan sa yuta ang tanang matang sa mga mananap nga nagapuyo sa yuta, ug ang tanang matang sa mga mananap nga nagalupad. Unya gidalan niya sila ngadto sa tawo aron tan-awon kung unsa ang ngalan niya kanila o kung unsa ang gingalan sa tawo kanila mauna kadto ang ilang pangalan. Busa gihatagan sa tawo tulog sa Ginoo
Dios ang tawo ug samtang nahinanok siya gikuha sa Ginoong Dios ang usa ka iyang gusok ug unya gitabunan og unod ang dapit nga gikuhaan niini. Gikan sa gusok gikuha sa Ginoo Dios sa lalaki, nagbuhat siya og babayi o gidalan niya kini sa lalaki. Unya miingon ang lalaki, ani ana ang sama kanako bukog nga gikuha sa akong bukog ug unod nga gikuha sa akong unod. Pagkatawgon siya nga babayi kay gikuha siya gikan sa lalaki. Busa mao kini ang hinungdan nga ang biyaan sa lalaki ang iyang amahan o inahan o makighiusa sa iyang asawa o silang duha mahimong usa. Ang Diyos magabindisyon sa iyang mga balaan nga pulong mga utod. Kung atong balikan ang Genesis chapter 18, gitugas sa Diyos ang tanan nga mga kasapatan. Nagalupad kag nagasaog. Kag gitala ini kay Adan. Para kung ano ang ipangalan ni Adan, amo to ilang pangalan, tubtob karon. Halin sa una, tubtob karon. No? Kag apan na natalupangdan sa Dios nga wala gid sing magkabagay sa tawo nga ginhimo niya. Mahimo niya nga tawag nga kabulig o gitawag nga kaupod nga makagahupay sa iyang itawag nga balatyagon. Ang Dios naton dapat din nga simbahon o pasalamatan kay bisan pagani sa emosyonal nga butang sa kinabuhi sa tawo, no? Gitagaan niya kini og ginatawag nga pagtagad, o gitagaan niya kini og gitawag nga pagtamod. Giintindi niya ang balatyagon ni Adan nga si Adan samtang nga yara nga bisan pa sa pihak nga gintugan niya ang gitawag nga tanan nga kasapatan bisan nga nagasaog kang nagalupad pero wala ginalipay si Adan. Amo na nga gitpatulog sa Dios si Adan kag gikuha ang iyang gusok. Mautod sa Ginoo. Nga naman nagipatulog pa ni sa Ginoo si Adan. Kakuhaon pang iyang gusok. Kung ginhimo niya lang pareha sa tug paghimo niya kay Adan, nga iya kining gihurma nga halin sa lapok, halin sa gitawag nga sa lupa, no? Nga ginhimo niya kini nga tawo kag idala kay Adan. Pero wala niya ginhimo. No? Nang Russell si Bijoy isa lang ka pareha sa imong ginatawag nga gusok o bahin sa imong lawas sa imong gusok. Kung ano man ang mangin kakulangon ni Bijoy, ang imong gugma kag imong pag-intindi, ang imong ginatawag nga matuod nga kung sa diin nga paghigugma diya kay Russell mooy magapuno o kay Bijoy mooy magapuno sang mahimong magmadinaogon kag ang inyo gitawag nga kahadlok ang paghigugma sa Dios mahimong makahatag kaninyo og katawhayan kalinong sa pagpangalagad sa Ginoo tubtob sa pagbalik sa atong nga Dios tubtob sa ginharian sa atong nga Ginoo. Musa nga hinaot pa nga ang kung tan-aw nato ang ginatawag nga Prince of Love daw wala ka na sang pangitaon pa. Kompleto na. Nagasiling siya nga sa kalipay, sa kasubo, sa kahuyanan, sa sakit, o kung sa maayong panglawas. Wala na'y dahilan nga ang tao mahimong magbulag pa. Kay tungod kompleto na. Wala gisiling nila nga, the pledge of love cannot be broken. Nga ang matag sumpaanay ninyo sa isa kag isa, hindi kini maguba, tub-tub makun sa din nga kamo magtigulang, nga mahimo kamong ginatawag nga uliran sa inyong panimalay kag sa inyong makabataan kag sa tanan nga mga katawhan. Gani nga ning takna sa kautuhon, Russell,
Ang Bijoy, kamong duha, maghiniusa sa pagpauswag sang inyo pagkinabuhi ing ibabaw sa kalibutan. Tungod kay ang pag-asawahay, hindi lamang puro kalipay, hindi lamang puro kinadlaw, no? Kundi ang ginatawag nga pagpuyo may mag-aabot nga mga pagsulay sa aton sa inyo nga pagpuyo, tabunan sa balaan nga dugo sa Ginoo. O ang gugma ninyo sa isa kag isa, ang inyong pagsinumpaay, mao kana ang gitawag nga makahatag kaninyo og kalig-on sa pag-atubang mabutang nga mahimo kamong magmadinaogon sa inyong pagkinabuhi kauban sa inyong mga kanakan. Palakpakan tuloy ni Diyos. Okay? Buto magapamangkot sa no, may kopya, okay lang. Mabastalon sa kasing-kasing. Okay? Bijoy, tanawagin ang mata ni Russell, nung nagampal sa sumatuot. No, kay sa mata kung hindi makita. Sige, Russell, umpisay na. Sige. Joy. Alam mo, Joy. In you, ba, I have found my greatest partner, and today I vow to support you through every challenge and every joy. That's all, Pastor. Nabatian ang pakigsaad ni Russell kay Joy. Si Joy naman, pumatian. Russell, as I have given you my hand to hold, so I give you my life to hold from this day forward. Thank you, Pastor. Amen. Palapakan mo ba nga Diyos? So, isa kag isa. Iminyo ito hinumdumon kung may mag-abot naman ng mga problema, no, kung ano tong gisaad. No? Okay, hindi ko na tong sing-sing. Siguro na may magkanta. Okay. Pero nagasimbolo ini sa panagiusa sa duha nga nagapanaad nga nagahigugmaay. Ini gihimo sa Pulawan nga nagasimbolo sa kaputli nga nagahari sa inyong pag-updanay. Bilog ini kag wala sing sinugpunan nga nagapaintindi ini nga ang inyo paghigugmaay sa isa kag isa kag sa Dios kinahanglan nga wala sing katapusan. Batunan nyo ini sing-sing isip pagkilala sa gugma sa Diyos dira sa inyo. Joy, Patunay ng sing-sing, batunay ng singsing, tanda sa akong pagigugma sa imo, tanda sing akon nga pagigugma sa imo. naagi sing nga sing-sing, Pinaagi sini nga singsing, nadawat ikaw isip akong asawa. pinadawat ko ikaw isip akon asawa. Pangalan sa Amay, Sa pangalan sang Amay, sa Anak, sang Anak, Espiritu Santo. sang Espiritu Santo. Rancel, tanda sa akong pagigugma sa imo, Tanda sa pahigugma ko sa imo. tanda Tanda sa akon sa akon pagigugma paghigugma sa
imo. sa imo. Pinaagi sini nga singsing, Pinaagi sini nga singsing, pinadawat ko ikaw, ginadawat ko ikaw, isip akon bana, isip akon bana. sa pangalan sa Amay, Sa pangalan sa Amay, sa Anak, sa Anak, sa Espiritu Santo. sa Espiritu Santo. Palakpakan kami nga Diyos. Okay. Hinangyan ko ka mga duwa nga magluhod. Ang bilong simbolo kini sa isa ka relasyon nga wala pagkauton. Simbolo sa inyong saad nga maghigugmaay, tugtog sa katugtuban. Ang aras, Okay. Ang nagasimulo sa panalangin halin sa Diyos. Ihatag ini sa lalaki sa babae nga nagapanaad nga ang tanan niyang material nga pinansyal nga butang itugyan niya sa iyang asawa. Gani umpisa karon siya na ang mahimong tigpangita sa iyang pamilya. No? Russell, imong nabatian nga ang tanan nimong pinansyal, no? O material nga mga bagay. Karon nga ari kamo sa tubangan sa Dios kag sa mga katawhan sa masaksing ini. Kung ano man ang aral sa imo, mahimo na nga iya naman ni Bijoy. Kay Bijoy, mahimo naman nga imo na, no? Buot pasabot ang buot hambalon nga wala na sang ginatawag nga kanya-kanya, no? Kamo isa na. Kung Bijoy, kung may maghulam sa imo, unaton mo si Russell. Istoryahon ninyo kung sino ang inyong pahulamon, saan inyo naging tipon. Kag kag ginatawag nga Russell, inyo niya diri nga ang imong kwarta tapat i-remit mo anay kay Bijoy. Okay lang? Pero Bijoy, ang imong gi-remit ni Russell, kung mangayo si Russell, taga-iman. No? Kaya kalain man na nga ang lagaw-lagaw karon si Russell dito sa palengke, makatapak ka kamatis, wala ibayad, daw hindi masubo man. No? Amo na nga no, excuse me sa mga lalaki, no? Hindi man tanan. May mga lalaki kung isa nga kay balo magbutig sila asawa. No? Imbes nga ang istorya kay Russell. Subong man sa kay Russell. Sa pamilya ni Bijoy, I mean, sa pamilya ni Bijoy, kung may kinanglan kamo sini nga mag-asawa, diri kamo diretso kay Russell. Para si Russell, mo mag-istoryahan sila nga duha. Kung pwede o kaya ba nila nga magbulig kag magpahulam sang ilang nga gintipon nga mga grasya nga gikan sa atong nga Dios. Palakpakan ito ng Ginoo. Pinagi sila mga utod. Malikawan naton sa matag pamilya ang gitawag nga mahimo sila nga duha nga mag-away, no? Nga dili ta magsiling nga ang akon anak may kwarta, ang akon nga anak may trabaho, kundi isipon naton, nabatian naton kagina nga ini nga kwarta sa kinabuhi sa tao, sa kinabuhi sa tanan nga mga yari sining kalibutan nga mangyabuhi, mag-asawa, magpamilya, importante kini nga kwarta. Ini nga kwarta gihatag sa Dios panalangin sa aton nga kinabuhi. Busa nya kung sa din nga makahatag ini hinaot pa o gitawag nga kauswagan, kalipay o kalinaw
sa inyo nga magpamilya. Ni Russell, dawata, o gihatag kay Bijoy. Malakbakan mo nga Diyos. No? Samtang pirmahangay sila, samantalahon nakon ang igayon sa mga ninang kag ninong, salamat gid nga inyo gin paunlakan ang pag-imbita sa inyo sa inyong ihada kag ihado. Kabalo ko kang iban siguro layo pa kung di pa kamo naghalin, busy may mga trabaho, pero gitagaan ug gid sang higayon nga maka-attend kamo sa nga mga bulaton. Abi ninyo mga ninang kag ninong, isa kamo ka importante nga mga persona nga ari diri. Kaya kung wala kamo nga mga nga isubmit na to ini sa LCR nga walay pirma sa mga ninang kag ninong. So salamat gid mga ninang kag ninong. Hibalo kamo nga sa kadako sining South Cotabato, isa kamo nga giniimbita sining mag-asawa nga magtambong sa ilang kasal nga mahimo nga ginatawag nga mga ninang kag ninong. Kay nga naman lapit kamo sa ilang dughan, no? Nga kahibalo sila nga sa panahon nga nagpanginanglan sila, hindi lang sa material nga mga bagay, hindi lamang sa mga pinansyal nga mga bagay, kundi labi na gid sa ginatawag nga moral support, pag-advise, spiritual nga bagay, prayer, nga iningatawag nga magpamilya, nga nagahiniusa, mahimong magmadinaogon ang ilang nga pagkinabuhi, ibabaw ning kalibutan. Palakpakan ng mga Diyos. Okay, salamat gid ninang kag ninong. Nayo ka mo magatindog ka sila nga duha karon nahimo na nga isa ang kandila nga simbolo sa dati nga duha kining kinabuhi karon nahimo na nga isa diri sa Dios isip isa ka kinabuhi hindi na sila pwede bulagon sa tubangan sa Dios kag sa tao. Pakikuha to Bijoy din Russell. Idolan. Kinpatyan nyo ng inyong kandila. Palakpakan naman nga Diyos. Hallelujah. Kinangayon ko ang tanan nga magatindog. Sige, naguyatay ka mo sa kamo. Ganahanan nga Dios nga tag-iya sa kalibutan, Ginoo kag amon manluluwas, tag-iya sa amon kinabuhi kag nagtugas sa pag-asawahay. Salamat sini nga adlaw nga sabiin ang duha namon kay mga utod na desisyon nga mahimong uyon sa imong kabubuton. Ang amon pag-ampo nga ikaw ang Dios, amo ang magapanalangin sa ila. Buligi sila Ginoo nga ilang huptan ang ilang saad sa isa kag isa, kag ikaw nga magaupod sa ilang pang-adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Nga mahimong ihemplo ang ilang pamilya nga ikaw Ginoo nga sa imo lang sila magasalig. Kag salamat nga ikaw maghatag sang ila panginabuhian sa adlaw-adlaw kag sila mabatyagan ang Kristohanon nga panaghiusa kag malabuon nga pamilya. Amo ini ang amon pag-ampo sa pangalan ni Jesucristo, ang amon personal kag punto nga maluluwas. Amen. Sige, nangyo ko kamo magatubang dito. Unity ang kami. By virtue of the authority vested upon me by the Freedom Family of God Full Gospel Church and by the Republic of the Philippines, now I pronounce them husband and wife, in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, those whom God has joined together, let no man put asunder. Mabuhay ang bagong kasal! Halakpakan ng mga Diyos! Ako kaya magkatumalan mo. Ano pa yung atong pagbuhaton karon?
Okay, gamitan yan kamot. Magdool mo na. Ready na ba ang picture? Ayan. Ano may kagawasan sa paghimo nini? Magdeklarar na lang ko kiss the bride. Ayan. Kiss the bride! Atong palakpakan ng Ginoo! Dan si Jojoy sila magatindo dan muda sapat sa atong mga palamag na tanong Happy kid ko sa iyo kay hindi ka na single tsaka ano na happy ko kay harap na sa relationship nga din lagi na kaya sa God happy ka na mabot ang mga kids mo na I love you Kid Cookie. Congratulations bro sa video kay Cookie. Tani magdawit ang inyong pagtulong kay sa maayong mga lawas. Hello Bejoy, Russell. Best wishes and congratulations sa inyong dalawa. Kani maging happy there forever. Mark, congratulations. Best wishes sa inyo, Mark. Remember, Mark, happy wife, happy life.